to my hometown, Hagda. Shout out, taga-Hagda. Mga people sa Carabao. Shout out to guys. Nanay mo shout out ang taga Barili, Cebu. Shout out ha. Taga Barili, Cebu. God bless you dia. Mga si Dong Leo. Shout out ya Dong. Shout out taga Balinsian. Shout out ya taga Balinsian o taga Garcia Hernandez. Labi na sa atong kinakusgang Garcia sa Kandulaw. Kag shout out kang Balong Duterte. Shout out Balong Duterte. Akong pinalanggang followers. Si Balong Duterte. So guys, shout out kong Jeepers o si Kiking ade mo pakas. Shout out kong George o si Don Ityan. Why nakubya? Tara na, mapabugnaw ta sa dagat.